Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Tarapong ahavar along tomon kethepik ajok Sing Tokbi lapen Rongmukrang adukan mate kulat nahokdun. Bangso kulat ke Tarapong Borpung along memuchot themuchot akulatlo lapen Tarapong Borpung arat aphan kenangji ason amung anta kapedorplup akulatlo, bonsita kopi koson akopai lone tomon kethe parpik ajok henodundaklo. Bangso kulat kebi chiklo jonthom dolo lapen daily banking mate arnivang kachothap 200 apoisa sita tomon pondetlo. Lapen arve kero pen ongdung ason henolaplo. Lapen cement bag 60 arve herai kepho ajok henolaplo. Lasi ning keme kanghon kangjinso kethe parpik Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen KAAC kejapon ning keme parpik CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dr. Numal Momin atum nangrapvek tha pusi kesung kephovek Sing Tokbi ahin pen chiningripon. Lapen Sing Tokbi akulat tomon pon pu arlok isi Lower Tarapung Local Committee amaiphu Mohen Tokbi adim aklong paledamlo. Ahok kesunglo pu chinisi Local Committee amaiphu Mohen Tokbi pen Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen KAAC kejapon CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Sing Tokbi aphan rapvek tha pu chiningripon. Tangte kesung kephovek Sing Tokbi lapen Lower Tarapung Local Committee amaiphu atum pherangke atum athengno nangpachinidun alamthe le arjusinang. Ave pilote. Ajangphong te ari ini lok kita cek lan. Labangso pini, labangso tomon kethe, ko-an apor si kethelo, lapen la ko-an akedo kedo lo, lapen nangli ko-an akanahok lo, nangli details thali ma? Oh, neli aphrangsi news kelang arat atum aphan kardom pilo. Lasi neli pini porphai kethom apor si bangso tomon thepi vanglo. Lapen neli men lake Sing Tokbi, lapen neli local committee alongsi assistant secretary klembom. Lasi nelitum sa la Rangmukrang pensi nelitum bangso dukan si partnership si nelitum klem. Lasi pini kanahok angbong ke lakh 5 bak homporti si nelitum dukan tangni. Si cement, pini cement bag 60 nahok ponlo. Lapen homporti anta pini non chamlo, tomon ponlo, lapen nelitum daily banking arnisi along 200 kebi pon, nelitum chiklo jonthom pleng-etlo, laso apoisa tame pini la non ke atomon apor si pon rapdetlo. Nelitum kadokave hakhi do, nelitum chelongle, long ponpe. Lasi neli aphrangsi nelitum, ilitum MAC sir Pobitro Rongpi aphan hoi pen ta neli kachiningri ponji ke lahenlo. Lasi neli bangso dukan kenahok along neliphan ta asap nangmat nangkerapji aphansi neli kerap si chohang, alangliphan si neli ahin pen anso nangrappo ba nangrapvekji pusi neli ningthe ponlo. Lasi non ting kadokave anta neli nahok laplo jo, kejor ating anta tomon nangponpi-etlo, lapen cement tame chamlaplo, lapen ako ahem ta anta nanglitum kadokave non thek rong jirpi jirpo atum si nangrap si lahai homporti kadokave ta nangpangrum pidunlo, lahenlo. Lasi council kedo sir CEM Tuliram sir aphan tame neli ahin pen chiningrilo. Lasi neliphan bangso dukan ne pareng nangpareng pithuji aphan alangliphan si neli ahin pen chiningrilo. Kardom. Te President nangli labangso nangli Lower Tarapung a-President lo, nangli non ke nangli lekhini pen thekdun longlo labangso kanahok keduk kesung. Labangso aphuthak nangli ahin pen pilo, labangso Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen council keja atum aphan nangli ahin pen kopilo, labangso Sing Tokbi labangso akesung along aphuthak along nangli ahin pen pilo pu. Ahok lo, pini ladak Lower Upper Tarapung along Sing Tokbi adukan along ke neli Lower Tarapung along kechihumri dambom ahut neli ta kevangbom ahut alangli dukan along phodunlo. Lasi non neli theklonglo, mekhini pen alangli dukan alongsi neli ta dolo. Alangli tomon kevang ahut angbong an sitame neli daksi dolo. Lasi neli sitame alangliphan ke ningduk parpiklo. Lasi News Fast kelang akorte ingjir atum aphan an tame choningrilo. Lasi alangli dukan nahok ke the-olo, lake neli mekhini pensi neli theklonglo. Lasi ilitum Nilip constituency along Sir Pobitro Rongpi aphan ta neli hinhoi pen tame choningrilo, lapen council kejapon Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame alangli ongdung kerappon neli thekponlong. Lasi alangliphan ta kerapji aphansi neli ahin local committee a-president hoi Lower Tarapung pen tame neli choningridunlo. Kardom.